ahorita estamos llevando este bonito cuadro de un rinoceronte. Por ahí nos preguntaron si fabricamos jirafas, elefantes. Efectivamente, todo lo que se pueda cortar nosotros lo realizamos. Mándame mensajito y con gusto te doy la información. Ve nada más qué hermoso se ve este cuadro, 1 metro de diámetro, y ahorita tenemos promoción. Te veo el mensaje.